Saib na, peb tseem mus saib saib lawv cuab maiv tus dab tsi ntawm no na. Loj kawg li yom. Tsis faib pliag tom nej. No na. Yog tawm plaws tuaj tom peb os. Cuab hlo no nram puas yog? Ib tug loj puas txhiab ne yuav. Muab thau tawm qhov do do xwb yom. Tus qaib dab, tus qaib meem tshaj plaws tus no. Lub tom qaib. Nas ncuav luaj xwb tsis kawg yog. Lub tom qaib ces yog cov no na. Mej npaum koj maiv yog tsis ntshai na los? Ib tsis paub tias ua tsi. Saib mej zoo thiab. Tus ko tus nab ntag los yog. Yog tej tau tej plhaw ne. Tus nab. Pov tawg thiab los. Tsis yuav, leej twg cuab tau leej twg yuav xwb. Txhob nyiag tuaj kuaig fi xwb.